yella asirem-nneɣ di Lmasiḥ, di ddunit-agi kan i yella, d nekkni i yettɣiḍen akteṛ n yemdanen n ddunit meṛṛa. Meɛna Lmasiḥ yeḥya-d si lmut. D netta i d amezwaru i d-yeḥyan ɣef wid akk yemmuten. Axaṭer, am akken i d-tekcem lmut ɣer ddunit s yiwen n urgaz, s yiwen n urgaz daɣen i d-yusa ḥeggu n lmeytin. Am akken i werten merra yemdanen lmut imi d-kkan sɣur Adem, akken daɣen wid akk yumnen s Lmasiḥ ad d-ḥyun si gar lmeytin imi umnen yis. Ḥeggu-agi ilaq ad iḍru di lweqt-is. Lmasiḥ iḥya-d d amezwaru. Ass n tuɣalin-is, ad d-ḥyun merra wid yellan d ayla-s. Imiren ad d-taweḍ taggara. Lmasiḥ ad issenger tizmar, lḥekmat d wid iḥekmen, ad yerr tagelda i Sidi Ṛebbi Baba-tneɣ. Axaṭer ilaq Lmasiḥ ad yeḥkem alamma yerra iɛdawen-is seddaw iḍarren-is. Aɛdaw aneggaru ara yessenger d lmut.